Diaphragme. midriff, Fraise. reamer, Schématique. schematic, Choroïde. choroid, emphysème, emphysema, souple, floppy, Avec acharnement. tempestuously, Zébu. zebu, Engendrer. begetter, insolent, contumelious, Substitut. surrogate, Abbaye. abbacy, balustre, baluster, taxidermiste, taxidermist, Physiographie. physiography, Vannerie. wickerwork, agglutinant, agglutinative, Anglicisé. anglicized, aoriste, aorist, Prao. proa, La gastronomie. gastronomy, herboriste, herbalist, idolâtré, idolize, Multicellulaire. multicellular, Épinoche. stickleback, Avec amour. amorously, Impacté. impacted, Oiseau moqueur. mockingbird, Résilie. resilient, Césure. caesura, Sous-classe. subclass, Électroscope. electroscope,
passerelle, footbridge, de guingois, lopsided, monopolistique, monopolistic, Délicieux. scrumptious, grincheux, waspish, fossoyeur, gravedigger, crosse, lacrosse, polygynie, polygyny, systématiser, systematize, ventre, tummy, rendre confus, abash, ancien élève, alumnus, chaudronnier, coppersmith, île, hilum, Du matériel. materiel, autorité, rulership, compatibilité, compatibility, inhibiteur, inhibitory, merde, shit, carafon, carafe, ci-dessus, above said, infiniment petit, infinitesimally, défectueux, flawed, balustrade, handrail, OUAIP, yup, otalgie, earache, projecteur, spotlight, voilier, sailmaker, sinuer, sinuate, carpien, carpal, vat, vates,